ค่ะ When I woke up in the morning it's very white and it's so much snow, it's too much but I love it. We gonna walk to train station สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็หิมะตกแล้วเป็นพายุหิมะนะก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เพราะว่าใส่เสื้อตอนนี้นะคะก็ร้อนมากเลยข้างในมันแบบเหงื่อแตกแล้วอะแต่ว่าเพราะว่าใส่เสื้อ4 ชั้นนะคะแล้วก็แต่ว่าก็ดีกว่าที่มันหนาวตาย We just got batu a new one. Which way? This way. This way. Okay. 3. 1, 2, 3. The snow is hurt my face so much. It turned blue. So now I'm sweat and I'm very hot because I'm wearing 4 layers of my pants and my sweater. So, but I think it's better than I getting cold. Okay, do it again. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3.